Wëllkomm zeréck um nächste Part bei vu Paper Mario. An mir hunn haut lo mol e ganz Koup gemat gehat. Gi mer lo mol weider maachen am 6 Kapitel. Mir hunn eisen neie Partner de Lucky Lester krut, aka Spike wéi een en och nenne wëll. En hat nämlech nach e puer aner Nimm gesot gehat, mee jo déi interesséieren eis am Fong net groussaarteg. Well jo mir hunn hei halt e puer Quests, also e bëssen Saachen ze maachen, wou mer halt e bëssen e klengt Rätsel musse maachen, wou mer d'Puff-Puff-Maschinn, wéi se se hei nennen, gäre futti wëllen hunn, well déi d'Wolleken hei produzéiert. An jo, wann d'Sonn gäre wëll iergendeppes maachen, da musse mer hinnen hëllefen, dass dat och gemat gëtt. An jo, da këmmere mer eis mol ganz séier drëm. An jo, bei dësem Rätsel gëtt eigentlech och just ee Wee. Ech hat just mein, wéi ëmmer, mäin Ufank verkackt. Kennt Dir mech jo. Dann hei e bëssen erëm, ganz gechillt. Hëpp, rabéiten. Hei deen ee Block siche ginn, de Superblock, deen mäi Lucky Lester, deen ech wäert wahrscheinlech fir de Boss huelen. Wahrscheinlech och net, esou wéi ech mech kennen, wäert ech herno nees op d'Boot zrécksprangen, wann ech Bock hunn. An jo, gi mer mol direkt weider, këmmere mer eis ëm d'Puff-Puff-Maschinn. Hunn ech iergendeppes? Hunn hei nach de Bréif mat, deen hei verstoppt ass. An iwwersprangen alles, dass mer jo näischt mat deenen ze dinn hunn. Da si mer och schonn well ukomm. Dann huele mer Parakarim eraus. So. An do sinn se natierlech. Ey yo! Äh, maach eis Dingens net. Also. Oh Mann, du bist doch de Mario. Also, okay. Ah, go. Ech hunn iergendwéi erwaart, dass dat sou wär. Bah. Ass egal, mir machen eng bësse safe Ronn. An huelen de Breakstall. Bleiben wir so mal e bësse roueg. Wéi gesot, de Watt kann ech hei am gréissten Deel vum Kapitel guer net benotzen, well et einfach kee Schued do ass. Well Wollekenimmunitéit géint Dingens hunn. An jo, wéi gesäit, déi maache mer emol net manni Schued. Dat mécht natierlech engem Géigner Elektrizitéit, als ob se net schonn immun wären dovunner. Mä jo. Hëpp, dann einfach e Stachiworf amplaz. Duck, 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 duck. Wäert natierlech guer kee killen, well mer halt esou vill gepusht hunn. Mä mir wäerten haut och eist lescht Upgrade siche ginn. Dat gan dat Kapitel hei ass am Fong méi ronderëm bal wéi mat dem Kapitel selwer, well d'Kapitel selwer am Fong ultra kuerz ass. An hei kann een och wéi gesot einfach weider ignoréieren. Wann ee wéilt trainéieren, dann kinnt een dat elo maachen halt. Mä firwat soll ech? Ass dach ganz gechillt hei. Këmmere mer eis ëm d'Kamek. Den Lucky Lester muss op d'Géigner geziilt ginn an A drécken, wann een schonn ugeziilt huet. Anescht ass einfach Zäit opwaarden, wann een net sécher ass. Hien hëlt Verstäerkung. Hu mer nees eng voll Rei. Hu mer iergendeppes? Jo, Sternhagel hat mer jo am Kapitel opgedroen. Kann een ganz praktesch lo huelen. Kritt een nach e bëssen extra EP zesummen. Jo, ganz propper Erfahrung. Si mer scho bei der Halschent nees. Bah, kuck dir déi Feichtlingen un. Ass gutt nach. Mir sollten eis elo ëm déi Puff-Puff-Maschinn këmmeren. Ok, dann schloe mer einfach drop. Iergendeng zerfält alles. Sou geet natierlech net. Ëmmer nëmme säitlech. A wéi ech drop schloen ass am Fong ganz egal. Mee ech man et einfach nëmmen aus gechillter Aart an Weis, einfach nëmmen esou drop schloen. An ier Puff Puff Maschinn. Wow, d'Wolleke si fort. Zäit fir e bësse Sonneschäin. Oh, kostbart Sonneliicht. Hohohoho, Mario huet et gepackt en huet d'Blütefelder gerett. Oh, ja, d'Sonn. Juhu, jippi, d'Sonn ass nees do. Hihi, ech hunn einfach sou d'Kontroll ze verléieren, gesäit mer onähnlech. Ah, déi hell Strahlen da vun der Sonn. Endlech kann ech mech nees am schimmerende List vun der Waasseroberfläch ergötzen. Oh, dat gouf awer esou lues Zäit. D'Sonn, d'Blütefelder si gerett. An d'Sonneluucht ass menger Schéinheet natierlech zimlech erträglech. D'Sonn, d'Sonn, oh d'Wäermt deet sou gutt. Et ass vläicht guer net sou iwwel an sou engem Ort gebannen ze sinn. Ech fëlle mech voller Liewen. An d'Musek kënnt vill méi gechillt, net méi sou déi hallef negativ Musek. Et ass schéin den Leit ze hëllefen. Ech kéint mech schonn dru gewunne Mann. Maro, wat hues de lo vir? Ech ginn der iwwerall mat. Jo, mir ginn mol nees zréck. Mir hunn e puer Saachen ze dinn. Well ech hu jo gesot, mir ginn d'Upgrade sichen. An jo, mam Upgrade hu mer vläicht nach minimal e bëssen ze rennen. Lucky Lester ass natierlech e bësse méi séier wéi de Mario am Normalen, mee wa mer eis esou beweege wëllen, dat ass méi séier nach eng Kéier wéi dem Lucky Lester säin. Esou. Dann ginn ech nach, wo si ech nach? Bei déi giel. Hei kann man nämlech och einfach ganz séier rüber. Brauch man net 20 mol ze probéieren. Ech ginn hei nach en, ech ginn mer nämlech nach en Orde sichen an do brauch ech nämlech déi Azobär. Dann misst ech sou gutt wéi alles heibannen gemat hunn, wat ee ka weisen vu Klengegkeeten, well oftmools vergësst een, wat een muss do siche ginn, firwat, wou, wéi. An einfach hei duerch. Well mir woren nach op enger Plaz gewiescht, do wore mer nach guer net. Wou mer normalerweis och net hi mussen, mee jo. Ah. Ach hei, hues eng Azurbär. Wirft do säin Dreck an meng Quell. Hm, dat ass jo eng Azurbär. Déi hunn ech besonnesch gär. Ech ginn der dat amplaz. Dat ass en Orden, dee sinn, mat deem sinn ech och ganz frou, well einfach meng BPen einfach méi bëlleg gemat ginn. Ech hu just grad net méi an Erënnerung, ob et d'Partneren och betrëfft, mä dat ass mer am Fong hei elo zimmlech laang gedréit. Dann, ah ja, déi aner Musek vun der Sonn, déi wou een wahrscheinlech am ganz oft vergësst well iwwerhaapt ze lauschteren. Dowéinster kennt ech och gudden Deel se net. Well déi. D'Musek ass wierklech, ech fannen se relativ passend zum Thema, well een d'Sonn sech och besser fillt. Ech hunn héieren, du hues puer Puffmaschinn futti gemat. Ech soen dir Merci. Wéinst dir ass den Himmel iwwer de Blüttefelder nees blo. Ech kann nees schéngen. Apropos schéngen, Es wäert ganz schnell an den Himmel steigen an d'Blumme waarde schonn. Bis dann, tschüss, vill Gléck! Eng Kéier Google. Ech konnt mech zwar net erënneren, dass do ee wär, mee jo. Kennt een jo, wéi ëmmer d'Saache sinn, ech a vergiesse Saachen. Mee bon, da maache mer wierklech de séiere Wee. Ja, ist vill méi angenehm wéi déi ganz Zäit ze waarden fir eng Blub-Blubbär an etc. Merci Marc, du hues hervorragend Aarbecht geleescht. Du hues d'Wolleke verdriwwen, soudass d'Sonn nees schénge kann. Deet sou gutt no sou enger laanger Zäit ze gesinn wéi meng gelift Blütefelder nees vun Licht iwwerflut ginn. Geet näischt iwwer Sonneschäin. Hues de net eng Zauberbunn anzeplanzen? Déi soll lo gutt gedeien. Géif soen de beschte Fleck ass dee Fleck wei mëll Äerd do dohannen. Jo ech well awer lo nach net. Ech gi lo mol nach e bëssen Saache maachen déi vläicht nach méi wichteg sinn wéi dat. Jo, de Stär muss gerett ginn. Nö, nö, als éischt gëtt den Upgrade geholl. An do ginn ech mer elo nach e Backup sichen, well mat deem Liewe wat ech hunn, geet dat net grad ganz duer. Ech wäert natierlech och lo 3 Niewebosser och an engems weisen. Well dir kennt en alleguerten, en ass an esou gutt wéi all Mario-Spill dran. So, mir ginn nämlech lo an den Ënnergrond. Gi mer dat maachen, wat normalerweis dem Mario seng Aarbecht ass. Mir maachen natierlech och all d'Weeër, wou déi dräimol enthale sinn. Ass eng Kéier deen heiten hei. Natierlech wosst ech, dass hei nach e Superschlumm wär. Hei ass näischt. A weider. Naja, bon, et kennt een déi Plazen halt. Blooper! Jep, eisen ale Kolleg de Blooper ass hei am Kanelli. An jo, hien ass natierlech hei eisen Zwëscheboss. Mir wäerten en net nëmmen eng Kéier gesinn. Et ass nach net en ze staarke Géigner, well et nach den éischten ass a mir hunn der 3 ze dinn hei. Oh. Hei kann ee soen, gutt dass ech déi eng Orden ausgestatt hunn, déi soen, ja, du kanns hei net vill maachen. Äh, a wann ech meng Defense hikréien, hunn ech eng vill besser Defense, wéi s de rechne kanns. An déi Timinger sinn am Fong och net esou einfach. Iergendwéi einfach Timinger kréien ech gutt hin, anerer guer net. Mä bon, kennt ee mech. Jo, dat wor Blooper Nummer eent. Da kréie mer hei en Orden, deen ass de Schrumpfer. Seng Fäegkeet ass relativ einfach erkläert, sou wéi den säin Numm och seet, Du méchs Géigner méi kleng, an deem säin Ugrëff ass dann halbéiert. Natierlech ass déi Chance bei Zwëschebosser esou net garantéiert. Also, an dann hu mer hei Blooper Nummer 2, direkt schonn eng gutt Nummer méi grouss. Mat e bësse méi Liewen. An den Numm vun dësem Blooper heescht Zapp-Blooper. Ech hunn zwar nach ni e Blooper gesinn, deen sech elektresch oplueden, mee jo. En ass och natierlech ëm ee Punkt méi staark gemaach ginn, fir dass en hinnen net ka soen, jo okay, ass egal, ech man einfach perfekt Defense an kriss mech net. Mee natierlech, dat heiten ass net Thousand Years Doors, wou s de kéints mat engem, ech mengen een, zwee Frame perfect Dodge hei eppes maachen. An so, jo, du wëlls net, dass ech dech ugräifen, dann egal, ech hunn en Ëmwee. Ech hunn Ëmwee. Een Tour net maachen ze kënnen, ass kee Problem. Ech si jo schliisslech drop virbereet, an de Rëtt ass ee vun deene beschte Partneren aus dem Spill. Ah, nee. Da gëtt einfach eis Schoss nach eng Kéier wiederholl. Dass et einfach séier gemaach gëtt. Mir verléiert all Kéiers en Tour, wann dat mécht. Ah, ne Klack. Da sind wir da, haben wir auch schon einen Zapfblooper gekillt. Oder eis drum gekümmert. Well d'Heite sinn, hei sinn nämlech schwéier fir op al Plaze wou mer scho woren hinzekommen. Dorëmmer këmmere mer eis awer eréischt spéider. Sou, dann eng eng kuerz Ëmstellung. Power Dots, Mega Dots raus. Schnellwechsel ran. Dann Kampfrausch raus. Hm, dat huelen ech mir dann schéin mat. Komm, ech ginn op eng Sparblüte. Den Schnellwechsel wëll ech hunn, well ech wëll hei gäre mäi Partner sou fréi wéi méiglech wiesselen. Ah, hei hu mer de leschte Blooper. Dee ganz groussen. Oh, jo. Hopp. Mat 70 HP. Hopp, wiesselen. Wat? Ech brauch dech. Well da maache mer déi ganz Strooss hei och nach. Och nach eng Kéier ëm ee méi staark gemaach, dass ee ka soen, jo, mir hunn en awer méi staark gemaach. Ma jo, 20 HP weider, een Ugrëff weider, also eng Stäerkt weider an eng Spezialfäegkeet nach bäigesat, dass en halt net méi dat nämmlecht ass. An jo, kommen se halt mat deene Klengen do. An ech denke mer sou, nö, déi kritt déi net. Du, déi maache mer hei guer näischt. Déi si mir nämlech schonn van dem, well déi jo op d'Nerve ginn. Se maachen net vill, awer se ginn op d'Nerven. A vue que datt ech kee Bock hunn op e Game Over, maache mer dat schéi brav einfach clean. Lo huet en sech gebufft an en géif mer vill Schued maachen wann en dat duerchkréif. Mee ech si jo virbereet, ech ka wiesselen esouvill wéi ech wëll. Kann einfach mech onsichtbar maachen dass mer net méi Schued mécht. Well dat dote géif scho wéi di wann en dat géif hikréien. An ech si kee Kolleg dofir. Dann maache mer einfach iwwer déi Standard Aart a Weis weider. Et deet trotzdem wéi, och wann ech blocken. So, wiesselen, nees zréck zum Rad. Dann hu mer grad. grad richteg krut fir eise Stärenendingens. Sternensturm! Dann hu mer dat hei komplett clean iwwer iwwer d'Bühn bruecht. Lo mech bufft en sech nees an ech soen, jo schéin dass dech buffs, ech man dech lo einfach fäerdeg. Well jo, mir sinn trotzdem awer en Géigend déi een net soll ënnerschätzen. An jo, wat soll ech sech ech nach méi Ordenpunkten, well ech hunn jo nach net genuch. So, machen wir den Ausweicher nees un. Den heite geet ab Kapitel 5. Dowéinst kënnt Dir réischt mam Sëschki heihinner och. Hei wäerte mer och eise klenge Shortcut fir preparéieren, während mer schonn hei ënnerwee sinn. Hoppla. Ech hu genuch Mënzen. Wat soll ech dann nach groussaarteg ignoréieren, well déi gréissten Deel vun de Mënze brauch ech souwisou herno net méi. Da gëtt hei nach e Voltopilz, deen ech net brauch, wann iergendeen dat wéilt wëssen. An op. Riwwer. Ech denken op den heite Block. Wann. Jo. Oh, du brauchs dee Sprong virdrun. Nee, brauchs net. An hei hu mer eist lescht Upgrade. Dann huelen ech mer d'Bluttbeere einfach fir déi 5 Schued déi ech krut hunn halt nees ze regeneréieren. Well ech hunn kréien hei nämlech nach en Item dat ech gäre wëll mathuelen. Oh, ne. Kanns schéi brav hei bleiwen. Ech si just heihinner komm fir De Lebenspilz matzehuelen. An hei eriwwer. Hei e Beet maachen. Hei ass nach eng Stoppauer, wann ee wëll. Oder en Ahornsirup. Hei niewendrun ass d'Stoppauer. Ech hätt scho bal e Softlock krut, well ech duerch Déngens d'Item opgeraf hunn. Gleeft mer, ech hunn schonn hikrut. Ass hei nach en Item, wat ech kann herno mathuelen? Hei maache mer dës Kéier e bësse méi eng grouss Folg, well mer och nach gläichzäiteg fir dat nächst Kapitel preparéieren. An ech hu mech entscheet, nom Boss, no dem heite Boss, maan ech Goldene Suselwusel Power, Power Leveling. Well, jo, et wëll een et jo net ze einfach hunn an d'Technik wäert ech souwisou och relativ bäibehalen. Sou, hunn ech hei mol alles gemat wat ech wollt. Da maache mer nach, maache mer nach eng kleng Cutscene, well mer se souwisou net skippe kënnen. Ginn den Orde sichen. An der Sparschong. Ne, ne, machen ech dono. Déi Cutscene bleift fir den nächste Part. Also dann, bis zum nächste Part. Bis dann an ciao.